Biakpa Pasian Topa, nangma thawhkik ni nipi siangtho khatvei nuamtang muak kik ding. Tuni in ah Topa Jerusalem ah gualzawhna na lut ni a kiciaptehna Palm Sunday ni in ah mimal i zahna biakinn siangtho phuahna in tawh lungdam hehpihna kong pat uh hi. Minthanna, pahtawina, vangliatna, utsawhnate nangman tang ta in. Nangma siaman ka sutna sen thum lam pian Jesu min khut siangtho sung apin thu kong vanpa Pasian. Amen. Lai Siangtho mun khat hong sim lai ning in ah, tua khit tak ciangin ah thungetna hun khat la to ni in ah, i thunget ding in ah a diakdiakin tun tu laitakin ah den khawng mahmah, tuni teng mahmah zong in ah Kawl ah gamlumna om hi leh kilawm mate zong tan Kawlpi bang vak khe ngam lo cih a dong ciang ding in ah tadin kiza ahih manin in ah a man zong amau kiang pai zaite man zong man lo thei mate. Ahi zongin ah i thungetna tawh mai panpih ding thupi ding hi. Kong pai ton zon ah Pasian a lamdang takna sep hi va. A kahto ngam pen hih i mawtaw thum bek kahto hi. Kuamah a kahto ngam lo hi. Topan um pen kikahto ngam pen tun tu laitak bang pen Kawl ah tuni zingsang khawng nasiat kikah, nasiat tuak pian maw, a gen dan uh leh zong vak khe ngam lo cih dong kigen ahih manin ah nambat khatna ah tua ding ah thu ngen ding hi hang. I gam a daih theih nadingin Jeremiah a lian 29 a neu 6na 7na sungah na gam uh a daih theih nadingin, nop a sak theih nadingin na gam uh a dingin thu ngen un. Nang a muh nuam leh zo zong nuam na sa ding uh hi ci hi. I gam a ding thungetsak ding tu-in Topan deihsak ahih manin ah nambat khatna i zah thusia thubuai tampi tamna kawmkal ah Topa Kha Siangtho hong ompih in ah ama hoihnate hong musakin ama vangliatnate Topan kilasak ding. Mate a lian 7 a neu 7na sungah ngen un, na nget uh leh na ngah ding uh hi. Zong un, na zon uh leh na mu ding uh hi. Kiu un, na kiu uh leh kong hong kihon ding hi ci ahih manin i vekpi in ah khatvei guai ding to in ah tua ding ah lainatna tawh i Kawlgam a ding tua thupiang a zi paw ei a ding ah i mipi sapi i Jerusalem mipihte hi Tahan Kawlpi a ding nakpi takin thu ngen ding hi hang. Pasian vangliatna hong kilat theih nading, ama nipi ni siangtho ni in ah biakpiaknate nuamte kizat theih nading khua le gua i vekpi in ah i tawlta zongin ah a dingto ni in ah, thungetna khat i vekpi in ah nei to khawm ni. I vekin ah thungen to pah ni leh. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, shalabakanda faranai shal glory na sai. Oh, Kha Siangtho aw, nangmah kong sam uh hi. Nangman na hong sem inla na vangliatna teng kilangkiasak ta in. Oh, nangma ompihna, nangma kepna, nangma huaina kitangsam uh hi. Nang loin Topa bangmah ka sem thei kei uh hi. Nang loin Topa ka kalsuan thei kei uh hi. Hallelujah, shalabakanda faranai glory na susi kisai. I love my sign will begin the forward glory na sigi shalabababababa. Oh, hallelujah, shalabakadabaka samakanda fine. He Kha Siangtho Topa, nangman na hong semin na vangliatna tanan tuamin Topa, hallelujah, lamaka sigi shamesai. Oh, a diakin ah tu laitak in ah Topa Tahan Kawlpi ah Topa gal kikapna thauginna kiza ahih manin tuate khempeuh Topa nangman gal na vengsak ta in. Oh, nangman na hong sem ta in. Nangma thawhkik ni nipi siangtho, oh, Palm Sunday, Jerusalem khua gualzawhna lut ni in. Oh, Topa kiciaptehna ni tuni in ah Topa, nangman a lamdang takin ah Topa Tahan Kawlpi ah nangman na hong sem inla na vangliatna teng kilangkiasak in. Nangma hoihnate tawh man tuam ta in. Oh, shall my can the foreign glory di sigi shalabaklada sai. I love my sai will more the foreign isha and the glory sigin sabakanda fine. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Midik thungetna in vanglian a dihnate a thei ci Topa nangmah hi teh. Oh, hallelujah, shalabakada baba masai. Oh, hallelujah, shabaka samaka samasai. Amen, amen, hallelujah. Hallelujah, Kha Siangtho aw, nangmah liansak ung ei Topa. Oh, hallelujah. Ka pil man hong tonpih lecin kei sangah pil zaw mi tampi om e. Ka sia man tonpih lecin, ka sia man hong tonpih lecin kei sangah siam zaw mi tampi om e. Mite muhna zahtak cing lo. Mite muhna zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nilh ka hai nong dim le sang. Ka lu sathau nilh ka hai nong dim le sang. Ka hoih man nong tonpih lecin kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hauh man hong tonpih lecin. Ka hauh man hong tonpih lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah, mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa'n hong za. Ka lusa ciangin ka hai nong dim le sa. Oh, nong hehpihna guntui luang. Nong hehpihna guntui luang. A khum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong tuansak a. Na lamtote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka hoih man hong tonpih lecin. Ka hoih man hong tonpih lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hauh man hong tonpih lecin. Ka hauh man hong tonpih lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah, mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa'n hong za. Ka lusa ciangin ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna guntui luang. A khum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong tuansak a. Na lamtote kei le ka innkuanpihte nong tuansak a. Na lamtote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong itna tate. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Khat le a ban zom in ah thungetna nei to lai ni. Hih bang pawi hong pian theih nadingin ah neihsa lamsate a hauh man uh lo, a pil man a siam man uh in ah, i khua vangte, khua u le nau sanggamte hong itna, hong veina, hong lainatna tawh hong piakhia zani tang kisim mimal khempeuh in thu ngetsak ding hi hang. Malaysia ah, USA ah, Aussie ah, a mun tuamtuam pan khial mimal khempeuhte, i mipih Jerusalem khua vangte khua mimal khempeuh ading khatvei lungsim khempeuh tawh amaute ading ah deihsakna tawh lungina nei khawm to lai ni. Oh, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Topa, vangte khua mimal khempeuh Jesu min tawh thupha piaksak ta in Topa. Oh, USA te zong in Topa, Aussie te, Malaysia, oh, Singapore te, Jesu thupha pia in Topa. Praise the Lord. Oh, Kawlgam samun pang tate man thupha piaksak o. Hallelujah. Sialaba kadaba iko Topa. Pasian Topa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ka hoihna le ka pil ka siamna tawh hong zong leng, ka nunung Topa hong mu zo kei ni. It bang lo kei le ka innkuanpihte nong it a. It bang lo kei le ka innkuanpihte nong it. Ka innkuan un, ka innkuan un, lungdamna luan khin uh lo. Ka lamet ngam lo thupha, hallelujah. Ka lamet ngam lo thupha, ka san ding kilawm lo thupha hong sansak Topa, nang tung lungdam si, nong piaksak thupha. Hisa a nong itna ding in kei bang hi a, ka innkuanpihte bang hi lel a hiam nong itna lian zen si. Sum le pai haksa, sum le pai haksatna zumnate ka thuak sela. Bel ding nei lo heina pia khim bang zi, heina peuh a khim bang zi. Ka kahna aw gingkhiate Topa za, ka kahna aw gingkhiate Topa in hong za. Ka ta aw lau ken nang tawh, ka ta aw lau ken nang tawh kong om khawm ci. Oh, ka lamet ngam lo thupha, halleluiah. Ka lamet ngam lo thupha, ka san ding kilawm lo thupha hong sansak Topa, nang tung lungdam si, nong piaksak thupha. Hisa a nong itna ding in bang hi a, ka innkuanpihte bang hi lel a hiam nong itna lian zen si. Ka hoihna le ka pil ka siamna tawh khat vei lai, ka hoihna le ka pil ka siamna tawh hong zong le, ka nun sungin, ka nun sungin Topa mu zo kei ni. Topa hong mu zo kei ni. It vang lo kei le ka innkuanpihte nong itna, it vang lo kei le ka innkuanpihte nong itna, ka innkuan un lungdamna luan khin uh, ka innkuan un lungdamna luan khin uh. Oh, ka lamet ngam lo thupha, ka lamet ngam lo thupha, ka san ding kilawm lo thupha nong sansak Topa, nang tung lungdam si, nong piaksak thupha. Hisa a nong itna ding kei in bang hi a, ka innkuanpihte bang hi lel a hiam nong itna lian zen si. I Pasian in ei a ding kilawm lo thuphate hong pia hi. I san ding kilawm lo thuphate hong sansak hi. I innkuan in Topa min hong phatsak hi. I hoih man hi lo, i pil man, i siam man hi lo hi. Tuni in i vekpi in ah Vangteh khua sunga um u le nau sanggamte, beh le phungte, minam khempeuhte ding, Vangteh leitang tung om pawlpi khempeuh, mimal khempeuh a ding i lungsim sung deihsakna zahzah tawh Vangteh khuazang a ding ah thungetsakna, thupha piakna khat vei nei khawm to lai ni. Oh, halleluiah, halleluiah, Topa. Praise the Lord. Halleluiah, Topa. Leitang Vangteh. Pa aw, Vangteh khua le leitang a om mi khempeuhte Jesu min tawh thupha ka pia. Vangteh AG pawlpi thupha ka pia hi. Oh, Tuiphum pawlpi Jesu thupha ka pia hi. ZBCM pawlpi Jesu thupha ka pia hi. Seven Day pawlpi Jesu min tawh thupha ka pia hi. ZBC pawlpi Jesu min tawh thupha ka pia hi. Oh, halleluiah. Oh, Tangzang Veng, Khuaikai Veng, Dainuai Veng, Bonuai Veng, Botungzang Veng, Phun Veng, Huallang Veng, Hanzang. Oh, halleluiah. Jesu min tawh thupha. Vangteh Dainuai sung Jesu min tawh thupha. Lamka le na tawh tuam. Praise the Lord. Praise the Lord. Na thupha nan kente Jesu min tawh ka lau hi. Halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, Kha Siangtho Topa, lungdam ung ei Topa. Halleluiah. Minthanna pahtawinate tangtan Kha Siangtho. Halleluiah. La ma ma ma. Vana Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Vana Pa aw, Vana Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Hong it ung, hong bia ung. Hong it mai-ah hong kun ung. Na mai-ah hong kun. Vana Pa aw, Vana Pa aw, nang kong pasawi uh hi. Pasian Ta aw, na min liansak ung. Pasian Ta aw, na min hong liansak ung. Pasian Ta aw, na min liansak ung. Pasian Ta aw, na min hong liansak ung. Mawhna pan nong sawp a, mawhna pan nong sawp a, Kha Siangtho nong guan hi. Kha Siangtho nong guan hi. Pasian Ta aw, na min liansak. Pasian Ta aw, na min hong liansak ung. Kha Siangtho lamdang hehnempa na hi. Kha Siangtho lamdang hehnempa na hi. Kha Siangtho lamdang, Kha Siangtho lamdang hehnempa na hi. Ka lampi nong hilh a, ka lampi nong hilh a, ka sungah nong teng hi. Ka sungah nong teng hi. Kha Siangtho lamdang hehnem. Kha Siangtho lamdang hehnempa na hi. Halleluiah. Itna hehpihna tawh hong cingkem nungta a siangtho a vanglian kote biakpa Pasian, Topa, tuni sun biakpiakna neih dingte khempeuh a patna a laizang a tawpna dong Kha Siangtho na siangthopa piak ding uh in, Jesu min suangin ah ka hun khempeuh apin thu kong van Pa Pasian. Amen. Ko le na tu kik vo le. Halleluiah. Ko lo guai, Topa hoih hi ci-in a thum e, ong ci-in a nei khat nih thum. Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi. Khut beng Topa tawh ci-in a nei. Halleluiah. A hoih Topa in minthanna tang ta hen. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah, khat nih thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Khut beng Topa tawh ci-in a nei. Halleluiah. Topa hoih hi, vangteh khua leitang tungah. Khat nih thum. Topa hoih hi, vangteh khua leitang tungah. Topa hoih hi, vangteh khua leitang tungah. Topa hoih hi, vangteh khua leitang tungah. Khut beng Topa tawh ci-in a nei. Halleluiah. Topa hoih hi, vangteh minam khempeuhte tungah ci-in a khat vang lai dei. Khat nih thum. Topa hoih hi, vangteh khua minam khempeuhte tungah. Topa hoih hi, vangteh khua minam khempeuhte tungah. Topa hoih hi, vangteh khua minam khempeuhte. Khut beng Topa tawh ci-in a. Halleluiah, halleluiah. Topa hoih hi, ka mabanah. I Topa pen i mabanah a hoih ngiat i Pasian hi. I gam sungah thusia lasia tampi tak piang ta leh Topa nang tungah a hoih nak leh tua thusia lasiate nang a ding thupha Topa in suaksak ding hi. Halleluiah. Tu laitak in ah Covid tawh, kulsit tawh piahtana tampi tak hong pian tak ciangin ah mi tampi takte in ah Pasian nasep a khawl tampi tak om a, a mission nasepna a khawl tampi tak om hi. Pasian hehpihna tawh ka kikhop lo uh, nipi khat zong kikhawm lo om lo hi ung. A tawm penpen ko innkuan le khat bang kingah den. Hong pai kon ka ci, hong pai teitei. Kinolh zo lo. Kal nih. Tua te kipan set ta in ah hih to suak in ah tu dong ciang khawl lo hi ung. Tua banah December kha sungin ah Kawlte Pasian thu a za nai ngiat lote kiangah a sum pen, Siapa aw, na deih bangbang in ah, i a sum teng thum na zang in ciang kha kai ve. Gamdang pan kikhak hi. Hong piate kiangah tua hi leh thu khat hong gen ning in ah, hih teng pen Kawlte lakah lungdamna thu genna in zang ning in ah, tua teng pen hawmkhia ding, antang pia ding, hawmkhia ding nong phal hiam ka cih takteh hong phal mah ing ci in ah, tua hi leh lang behlap lai ning ci-in teng ning behlap teng nga tawh antang pi nih le sathau thawl khat ta guansak in ah, mi 50 a tawm pen 50, 50 ta, kal khat 50 ta sam in ah, gupna thu, lungdamna thu deihtak gen in ah, tua antang teng kihawm ziahziah in ah, Pasian thu a za nai lote in a zak nading in ah hiaksatna Topa in tungsak na hi zaw hi. Halleluiah. Tua Topa in minthanna tang ta, khut beng Topa tawikhawm ziahziah ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua bangin ah kha nih sung hong hihsak khit takteh, tua hong paite lak pan a lunggulh zaw diakte a inn kim ah pai leuleu in ah, a inn ah gupna thu genpih in ah, kum thak zawh Pasian hehpihna tawh Kawlte sitset, ei mi a pha lo inn guk hong ki-ap ta hi. Tua ahih manin ah mi a ding hun haksa ta leh Topa nang tawh hoih nak leh hun hoih a piangsak hi Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin lau ken la, lungkia ken, a ciah ni tawh kinga ken la, Jesu tawh kinga in. A piang thu tawh kinga ken la, Jesu tawh kinga in. Praise the Lord. I Topa na lianpi hong sem ding hi. Tua ahih manin Topa aw hi. Ka mailam a dingin, awng zia ni, khat, nih, thum. Topa aw hi, ka mailam a dingin. Topa aw hi, ka mailam a dingin. Topa aw hi, ka mailam, khut beng Topa tawi zia ni. Halleluiah. Na mailam a leh hoih ngiat hi Pasian hi. Upna tawh na la lau. A sia ding bek pen tuat ken la. Tun bang piang lai ding, bang piang lai ding. Hua khua khawng kia lam, ei khua khawng bang te kia lam tam cih ngaihsunsun lo ding. Nang a ding thu hoih piang ding bang ngaihsun tawntung ding. Topa hoih hi ka nasepna ah. Halleluiah. Na pulak lak in. Na lo masuan pan na lianpi a piangsak thei Topa hi. Halleluiah. Na nasep, ka nasep mahmah pen ngina kei via aw. Kei mi sawltak tawh kibang hi viang. Ka innkuan sung nangawn a sila tawh kibang peuh ci zan nan lo ding. Ka nasep hoih hi ci ding. Halleluiah. Na nasepna ngiat thupha pia ding. Topa hoih hi ka nasepna ah. Thum vei, khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasep. Khut beng Topa tawi ziahziah. Praise the Lord, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Kua le guai tun, tu pan kipan ah inntek thupulakna Sia Mang tung pan ah a ngai pah ni. I vekpi in khut beng tawh mawk ziahziah ni. Halleluiah. Hun pha le cidamna hong pia Topa'n minthanna ngah ta hen. Kai le nuamsa hang ei, a masa in ah nitak ciangin zong hun ka ngah lohna mel kithei lo ahih manin ah pawlpi le khua le tui ai-awh in ah hong pai sia teng le zin teng le hih crusade a dinga mapang sum le pai tawh ahi zongin, thatang tawh ahi zongin, pilna siamna tawh ahi zongin ah mapang khempeuh tungah lungdam a ko hi hang. I khua i tui hong vei in a pua, khuapua om ta leh, mundang gamdang a om ta leh, pianna Jerusalem i khuapi mah hong phawk in ah hong laina tangtang a mi siangthote, a nasemte tungah Topa'n vandaitui hong luangsak in thupha namcin tawh hong phungvuhsak ta hen. Masuan le mabanah Topa'n lawhcinna gualzawhna thupha hong piaksak ta hen. I khua dingin ah, i nuntakpih ding le i zatpah ding, i thulute bang i lai hong tun cilin ah zong ngaihsun khol lo kai ve. Zan ni mahmah ka phawk pen bang hiam cih leh, i thulu in hih mihing khat i nuntak nading a vekpi a huam hi. Pasian thusim i cih pianthakna, gupngah kitelcian nading gupna thu hong kigen. Pilna i cih mailam a dingin ah i kalsuan nading. Tua ciangin ah hauhna thusim cih teng hong kigen teng i nuntakpih nak leh, ei khua hi taleng, a za a ngai mite hi talehang, phattuamna, nuntakpihna sungah khantohna a om loh phamawh hi ci-in ah phawk sansan ka hih manin ah, tentan kah hi talehang, nitak sima biakpiakna hun sungah kihel mimal kim hi talehang, i zak thute ciamteh nuntakpih ning cih tua zong tha kipia sawnsawn a ngei Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hai le kong zaksak dingin ah thawhkik ni, mai nipi ni pen zingsang nai 5 in ah biakinn ah nai 5 in hun kipanin biakpiakna hun, thawhkik dawnna hun zangkhawm ding hang a, tua tengah Sia Tuang Pau cih dan le thunget i hat le veitawi om thei, i hat kei le lah niangtui om hamtang ding cih khat hi vak ei. Thu zong nget kholhkholh ding hi vak maw. Tua ciangin ah hih tengah kikhop biakpiak hun manteh Sunday school te kahsuak dingin ah sun nai 10 ah i biakpiak hun om nawn lo dingin ah thawhkik hong vak ding pakhat thangkhatte innkuan in singkhuah zong don kul lo, bangmah tawi kul loin i pawlpi bup hong vak ding ahih manin ah pakhatte in ah nitak nai 2 le a langin ah hun kipan ding pawlpi bup a i lawmte cih dan le sik keu tawi thei khempeuh pai ding, i vek a pai ding maw tawh. Tua ah phatna le biakpiakna luikhawm ding cih pawlpi inn kimah hong kivak kik lo kha thei ding ahih manin ah hih pa i kizaksakna a kiciansak a mangpah hi ding hi hang. Tua ciangin ah zing ciang Mucu ah nasep ding tam lai mahmah ahih manin ah panmun len khempeuh zing ciang sunkhua i sepkhop ding om ding ahih manin ah nai 9, zingsang nai 9 an nek khit in ah kituah dingin ah na sem ding cih panmun len makai teng kizasak hang. Na kisem ding ahih manin ah Mucu zong khak ding, zing ciang khak lai phot ding maw, thaiteh hong kik ding cih tua teng ka phawk pak, tua teng hong zasak hi ngei leh i gennate Topan a mangsiam dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Awle, tunipi bang thawhkik ni le a hoih dih ven, thangkhat ten a na kine kha ding hi na. Poi mahmah ei. Thawhkik ni lo sese. Palm Sunday sese. Sese. Kua le guai tun tu pan kipan in ah Kimpu tung pan ah solo Pasian min phatna khat ngai kik ni, tua zawh takciang ah nunuam hun a pia hi ni na. Nunuam hun pen bang hiam cih leh, i pawlpi sungah i laitang paite lakah kum 80 tung siah teng letsong piakna. Kha 8 nuai siah naupai ahi a, naupang a naupai. Aw, naupang, naupai hi kei zaw ei. Naupang kha 8 nuai siah letsong piakna. Le meigong papi a pai a. Aw, nupi bek sawnsawn lai ei. Papite thunget hlah lo ne, meigong papite maw. Nupite mah thunget hlah ai ve. A yang thunget na hat vua le na ciah ma a lungsim lawng kha thei lai. In tua teng letsong piakna a man neihsak ding hi cih. Tua tun tu pan kipan in ah, Kimpu, sanggampa Kimpu, Zangkung pan in ah hong ciahto hi na amah zong. Bang e? Aw, khua maw mi a? A uai a Zangkum, aw. Sorry ei. Nan u zong ciahto kei a. Aw, ken nang Zangkung pan viveng sasa maw. Sawtai. Aw hi maw, ken Zangkung om mah sa nungah, Siamah Cing Hau in. Amah zong a ciah nuam a ci ci a ciah. Do cin, do cin hi mate. Tua hong sasa kai ta vel. Koi le khut beng a tawh muak sia nei guai. Halleluiah. Hello, hello. Topa na bawlzin i thakte nong muhsak man kipak ing. Zingkhua vang man le nai cin inn a thokik ka hi lo. Nong cin nong kem man bek hi Topa kei kipak lua ing. I mu khempeuh thokik lo, zingkhua vang man zong hi kei. Topa aw, nangman nong kemna ciang khuavak hun ciangin suang tho ding maw, zalsuak ding, kei kikep zawh man hi lo. Topa nang nong kep man hi. Ihmu khempeuh tho kik lo, zing khuavak man zong hi kei. Topa aw, nangman nong kepna hang bek hi. Nuamtakin huih nong dingsak, nuamtakin hawlpai theihna a ngeina hi peuhmah lo, nang hang bek hi. Khuamial zan khualai khun tungah nisi bangin ka zal a, zing ciang khuavak hun ciangin suang tho ding maw, zalsuak ding, kei kikep zawh man hi lo. Topa nang nong kep man hi. Ihmu khempeuh tho kik lo, zing khuavak man zong hi kei. Topa aw, nangman nong kepna hang bek hi. Nuamtakin huih nong dingsak, nuamtakin hawlpai theihna a ngeina hi peuhmah lo, nang hang bek hi. Ihmu khempeuh tho kik lo, zing khuavak man zong hi kei. Topa aw, nangman nong kepna hang bek hi. Nuamtakin huih nong dingsak, nuamtakin hawlpai theihna a ngeina hi peuhmah lo, nang hang bek hi. A ngeina hi peuhmah lo, nong kem man hi. Hello, hello. Ka tonpihte keiman sum le pai sik dingin ah, Tahan panin ah mawtaw bupsap dingin ah Kawlpi a Sia Suan, Sia Nek Deih Suan mawtaw na na zong khol in. Mawtaw hawl zong a piangthak sinsen na na zong in, ci-in ah Topa nang dawng in ah, vok zong pua to ding ka hih manin ah, ka unu makpa vok zongsak khol, tua ka genna pen tawmkhat maw theih nadingin ah, Topa na sawlnate tawh kan kuanpih pai pianna gam le lei, pu le pite pianna gam le lei dingin ah Pasian in ah ka mang in ah zupa zong musak ka hih manin ah, tuate tangtun nadingin ah Topa kiangah thu ngen in ah, tua ciang a nai kuan ciang ah Pasian hong piak tate, ka tate Mungmungte, Thangphute, Lunboih, Dimboihte biakinn ah ka kup tak ciangin ah, ka tapa Mungmung in ah, "Nu aw, a pai a ciah mawtaw na cial man ding hong sik," cih bangin ah, Thangphu in ah nek le dawn, mate, vok ete, buhte, ka tanu Dimboihte, Lunboihte in zong amau ai thei bangin ang pauan tekin ah, tua teng tawh hong ciah to in ah, hih lai tun tak ciang zong nuam takin ah, vok khat bek tawh kingah lo ci-in ah, vok nih kingo in ah, Nipi ni in ah, a diadian ka innkuanpihpa lamate pen amau Bawmteng RC hi in ah, Amau a pianthak ding ka deihsakna tawh kum tampi la khat vei hong ciah to lai ing. Tunin zong pai hiam bel thei keng in ah, tua hi in ah i deihsakna le i veisakna tungtawn ah Topa nang tangtungsak in ah tua hun lai in ah, sum le pai zong a kei nei hi tuan lo, Pasian hong piak tate in ah amaute nang kihel in ah a bei teng hempeuh Mandalay ka tun tak ciang ah ka tuat tak teh teng 10 le teng 7 bei hi. Tua hun lai sum in zong man nei lai. Tua manin ah lunggilhna tungtawn ah Topa nang panpih in ah ka innkuanpihpa pension te zong tua khit zawh teh hong khang semsem. Halleluiah. Tu in ah teng 2 val ngah ka hih manin ah pension ka ngah sial in ah mi cimawh gige he mi gen theite a dian a meigongte a tawntung in ah a piakhia ka hih mah bangin ah tua kum lai ni in zong meigongte teng a dingin ah nikten khat tek hong puak ing. Bangzah mah a man kei hangin ah, ci mah kei zong meigong ka hih mah bang ka ngei meigongpihte teng hong pai teng tunin meigong teng ding un ci-in ah tua ban a piakkhiatna nei ka hih manin ah Pasian hong tua ban ah ma pan ah ka neihna tungtawn ah tuni dongin ah cidamna thupha hong pia, Pasian hong piak ka tate ka tute zong Topan amah hehpihna thuphate tawh hong kicingsak manin ah a masa pen in ah tua hun lai in ah lunggulhna lungveinate le Topa sawlnate mang in ah ka paina tungtawn ah Pasian in ah a lamdang in ah muh theih thupha, muh theih lo thupha Topan hong pia hi. Halleluiah. Tu in ah zong, Pasian hong piak mawtawte tawh mungmung kun a in pai dih aw Topa, tua bang le kei zong, Pasian hong cidamna thahatna hong piak ciangin ah Pasian hong piak hathate mah tawh inn tung panin tuak leng mawtaw tawh kahto ding a, khua le tui tun tak teng mawtaw tung pan a tuak ding ka hih ciang ci-in ah kong ciah ding ka theih tak ciang zong van a tuamtuam kholkhol in ah Zangkong pan ka tanun zong, naupang maw, u le nau sanggamte ding tua teng bel zong pia khin zo in ah tuni in ah naunen a nei naupuaknate pen Zangkong pan ah ka tanu Lunvei a lawm Sato Paisin un ah tua bang ahih leh hihte zong letsong na piaksak in hong ci-in ah Mandalay pan zong a bei nipi ni in ah 7 um in ah 7 piakhia in ah tuni in ah zong dente kong sap ciangin ah, naupang maw, kum 1 kingah lo kha 8 nuaisiahte maw, amah puakna hi in ah a telsiam nei Pasian in thupha hong pia in ah tua ciang ningkum in ah, Upa Ham kum 80 bangzah pha hiam ci-in ah dong in ah li pha in ah tu in ah tukum pen thum bek om hi ci-in ah za in ah a bei kum kong pai lai in ah Takzang pan ah hong pai a gamla penpen pan hong pai pen biakinn hong tung masa hi. Tun tua in ah nusia ta. Tua ban ah ka piak man ka lungdam mahmah hi. Tua in ah tuni in ah zong den ciang Upa Hamte lak panin ah hih lai sanggampa pen nitakin tunglen masa, zingsang zong tunglen masa, tua ding zong Topa nang lawng hi. Halleluiah. I biak Pasian minthang tawntung ta hen. Tu in ah kum 83 om ci tua teng nong hehpihna nong pai tek, nong pai tek leu te maw. Amau kudai pen pai zo kei ci-in ah amau i suan le khakte a tate zong a tute om leng la thei le maw. No mo kudai mangsa in ah tua tungtawn ah matai matan ten nang nei nuam kai man i kawl hu teng. Ka le guai kum 80 tungsiah a um a tang mi dingte mah tawh hong pai nading un ah Jesu min tawh hong sam ung. Khut men, ke lam den phei pak uh, na khawl deuh hua lamah matan ten nuam. Mipi lam nga phei uh. Khoi a tung ang kah to vo guai, hehpihna tawh. Tu no tu laitak nungak ci di. Tente na tuah suk ciang nupi hi pan di maw. Khat le guai. Oh. Oh, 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 hi. Ke lam na nga pheu de lawm. Kho deuh, kho deuh. Na khawl deuh tun ciah matan la nuam ih ciah maw. Na zaih ngop nai kei un la. Tun ciah hi. Heli tak na koih mah tawh. Amah zong kum 85 a pha hi e. Hoi, na khawl dih vo, ei ngel a nuai a tuak suk dih e. in maw? Hi lo, no teng a let lawlaw se di. Aw, tua leh la. Pai do. Amah zaih phot deih sia maw? Na zaih nai keu, na zaih nai keu. Upa mu lo kang tawm na kine bu. Hi lam en vo, guai na lam zong maw, ya. Ko lam zong en vo. Ko le lungdam ei leh. Ko le nauno nei kum kha 8 nuai siah nauno neite naupuak na didan hi le kilawm sai. Ko le yang nauno a nei kum 8 nuai siah nauno nei teng a mai ang pai phei. Kha 8 nuai siah teng. Kha 8 nuai siah teng. Ding, ya. Ya, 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 pai phei sak dia pulpit tung. Ko le yang pai phei vo, ya ma yang pai phei vo, ma ya maw. Tua ciang ong pai thei lam le a kusa pio ai zongin maw. Kha 8 nuai sei maw. Kum 8 nuai sei pio na sa di ve. Na khawng lo ya kitan si sak di na bang ma. Ko le kha 8 nuai siah. A cin lai tawh le kha 9, kha 10 nuai siah te na van a tam lai le ma te le. A tam lai le mi a tam kei le. Ko in pai phei vo guai kha 8 nuai siah. Ya tan si di na te nuam pe phei ding maw. Le song sang ni pen lop mahmah tai sansan di. Kha 8 nuai siah. Ya, ya, khat. Na van bang lam lai. Kha 10 nuai siah. Khat bek om lai. A mawh kei kei ni kua khat sam nawn kei ni mate. Ko le na na tan siun la ko dim tawh ko ngel ka na tuak suk leuleu di kauh ciai na. Mah tuak suk khol lel phamawh kei. Hi lam zong nen vong ai ia. Heh tuak na yu. C, C, O, C. Lungdam hang ei le, na na tuak kik leuleu vo. Ko le tun meingong nup, meingong te, meingong khempeuh lo maw, meingong nupite, hi se hi ve. Ko le meingong nupite, ding kon lang pai phei pah vo. A mai a maw, meingong nupi teng. Meingong nupi teng. A kitel dingin ah, a pasal a dam nawn lo teng. Nu vung kah to uh. Khuadeu ia a ngahsa teng a mai tan ni naih kei lem kei vak. Ia. Polom ia. Polom ia no ngahsa teng maw a mai ia. Tan ni naih kei vak le dengte ban zaihte. Lem tuak kei. Neh to lau lam ia ia. Hi nong pai to. Ho ia, ia. Neh to. No nung ah. Sian dot yang pai to lam ia ma ia. Ia ma ia. Dot ia no oi. Nang bel no sa kon ngol um lau cik ian mata. Mana tu? Pado. Nang ya lawm, Sian Dawt nang nung na pau lawm, nang na keng sang. Nang pen ko dio. Nang zong na luang lian pian dio. Nu Vung nang ya. Ciang. I pen. Nu Lun nang yang pai yo, nong na kikhek wo. Ngol deuh. Tua dan hi leh. Kingah leh dam in hi. Koi leh. Manzaih te na kinging vo leh. Tawmteng na ma ha dok sak sin wa se. Et lawm mahmah sam e. Ka le lungdam ei le, Topa'n thupha pia ta hen aw. Nu Nuam, hau lawm, na gen nop peuh gen lai o. Ken na tawi o le. Halleluiah. Bangci dia innkuanpihpa pension a man ah, a man hong nutsiat hangin ah a guh in ah tuni dong mah maw. Ken kha ni in ah khatvei ta ka thok tak ciang ah pen teng li val deuh hi in ah. Hih bangin ah mi genthei mi cimawh a diadia meigongte mah tawh tuni dongin ah Topa'n ah a huh zo en zo dingin ah ka nuntaknate hong zangin ah tuate zong Pasian min tawh angtang kisa mahmah in ah kisialnate om loin ah Pasian hoihna hangin ah tua banah ma ka pan tak ciangin ah inn sungah nek le dawnte pen lei zong kul loin ah sak pan khang panin ah ka muh ngei lo thupha, ka muh thupha, nek le dawn sabuai tungah maw. A tawntung Pasian tapa Mungmung zong Topa'n hong zatsak in ah tua tungtawn pan pawlpite in zong hong it mahmah in ah, Pasian hehpihna tawh tunglam panin ah sawlna tawh, ka tapa Mungmung le ka siante khat in ah, bangci ding hiam, meigong thungetna kha khat in ah khatvei nei ding ci-in ah tua banah kipan in ah tun tukum in ah kum 7 sung lut ta hi. Halleluiah. Tua bangin ah meigongte, kha khat in ah khatvei lai-etna uh sung pat ka hih tak ciangin ah pawlkhat meigongte a thanemte hong pai thadim sang ciahsak Topa'n. Tua ciangin ah a dam lote hong pai tak ciangin ah Pasian mai-ah thungetnate tawh om tak ciangin a damsan ka siante khawng om in ah lawp mahmah in ah kha khat in khatvei tuni dongin ah Topa'n hong tangtungsak in ah, Mosoma Foundation a cih pen Zangkong Mandalay kuaimah om lo in ah, i khuapih U Tun Sian Dal maw, Sia Thang Do Lang naupa U Tun Sian Dal zi bang pen, Pasian hehpihna tawh a makpa a za lian in ah Mandalay tung in ah, tate pawlpi, Wamel Chin pawlpi mang ki-ap in ah tua pan ah meigong thunget a om tak ciangin ah ka lai sai ci-in ah nuam mahmah in ah amah zong hun hong zang in ah lawp mahmah in ah tua ban a theite in ah pen pai hamtang in ah tuate zong Topa le lampi teng honsak in ah mi cimawh mi genthei meigong pawlkhatte, a suan a muang ding a tate om lo, pawlkhatte tate thum lo nete tawh kiteng in ah a bangkua sungah lungzuan khuangai in a omte tampi tak om in ah tuate Pasian kammalte bekbek mah tawh hatthotnate pia in ah tua ban ah khamuansa ciang in ah a diakdiak in ah hih bangin ah kum 6 sinsen sungah pen pawlpi pan ah zong nek le dawnte tua ni an mah kinen an mah kivan a tukum leuleute pen Pasian a hoih dan meigongte te in ah an vak ding kituh kei zong. Halleluiah. Tua pen a bangci ding a pia nuam lai ko pen December kha dong kha khat phan kipan in ah tun kei bang pen kha 7 kha innkuanpihpa tawh ka kiten uh hi in ah kha 7 kha ken la cih bang hi in ah tua bang in ah a kha khat in khatvei an vak ding pen pawlpi sung pan nidang bangin ah kuamah a kisel a meigong tetteng pen kituhpih in kituh kei a pia khia nuam ziahziah in ah tua bangin a phul ziahziah in ah tua bangin a nek le dawnte zong amau lut takte moh le amau duh bawngnawi cih bang maw. Ka tanu Dimboih man makai in ah amau siamahte ni makaihna tungtawn ah, Kha Siangtho in ompih in ah lawp mahmah in ah Pasian nasem, siate zong maw, cih mah bangin ah tua man ah, Sia Mun zong hun khatvei mang zang in ah tun zong tukha pen, Mungmungte neu la aksan kul siamah, siamah Suisui Lin. Amah zong ka gen khol a le hong pai ning hong ci in ah Pasian kammal tungtawn ah meigongte in ah amah a nuntaknate tha la in ah lungmuan khuamuan in ah, a dam lote dam in ah, sinkham lungkhamte a tawldamna ngan a pawlpi sungah zong meigongte aw, i nuntaknate Pasian mai mah i et ding le thungetna mah i pan ding le i suan i khak i tate tute mailam a ding pen ei nute in ah i nuntak laiteng nasep silbawl bangmah na bei ngei lo ding hi. Ahi zongin ah nasep silbawl teng nusia in ah Pasian mai mah a diak le nipi ni lawp ngiat ding. Ka lawp mah bangin ah Pasian tuni dong cidamna thupha hong pia. Kum khat in ah khatvei ka lutang hong a na ta le zong Sente kiang pan hong pai paracetamol tang thum le tang leng a hong bek mah a bei leh kum khat tawh nung tua dongin ah Topa in ah ama itna le ama cidamna thupha hong pia. Nambat khat lawp ngiat ding. Nipi ni pen lawp ngiat ding. Mate, zei khong pai tawm ding, na khong sem tawm ding cih bang hi lo in ah i lawpna lungsim i neih tak ciangin ah, aw, Pasian ah ka tanu ka tapa tuni hong pai baih ve, ka tanu ka tapa tuni hong lawp kei ve, ken bang pia ding ka hiam, hong pia nuam i Pasian. Halleluiah. A bei tua kong pai lang Takzang pan a putek a kum lian mah nambat khat tung masa pen nai maw, ka lungsim lo lo thak khat a 10,000 khaici tuh pah tun aman hong nusia ta. Tun ka tun a kipan yah sanggampa, nitak a na tung len, zingsang na tung len, thupi sa mahmah kai ve maw. Amah bel kum 70 a valte lo ahi zongin ah keima tungtawn ah Topan sawl ahih manin ah a piakhia in ah tuni in ah naupang note na kum moi lai uh cingmawh lo ding maw. Pasian kammal a ngen takte kikhoihkhoih lo ding, limtak ngai ding maw. Na theihna ka, kei ka naupangte neu lai biakinn pan a cingmawh le inn tun takte ken sat kai ve. Nute tua bangin sat un. Neu lak kipan Pasian thupha tama taya tawh a lianto ding, a khangto ding in ah. Tuni i gam i lei pen siatna tam luai. Tua kawmkal i tate pen sangkul pongman kahsak ding, siamahte gennate mang ding. Zani nitak hi takah kha sung pan la kisasa naupangte pen kimawlmawl, tua pen Topan deih lo. Pasian kihta ngiat ding. Salan suang Pasian a kihta a lian a neu ah zong thupha ka pia ngiat ding ci-in ah Pasian a kammal sungah a pulak mah bangin ah naupang note zong i nuntaknate Topa mai mah zongin ah nu le pa lungdamsak. No, tua na den a zong, Donte inn pan zong a tapa zong ken ci kai ve maw. Sia Mung pen tuni ba hih bangin ah thupha sa ka hian. Keu ngalkap sua um in ah, ama unau lak pa a lian pen hi in ah. Ngalkap sua tui paite mah tui tawi. Sang pan ciah le an kuan an ke teng sil ka ta a neu belh pen chu cia luai ciang a pen. Tua bangin a thumanga a neite Pasian in ah lamsang hi ci-in ah ama tapa zong ka na ngen in ah tuni in ah tanu tapate zong nu le pate thu mang ding, nu le pate lungdamsak ding. Pasian mizatte kamngente pen ngai ding, siamahte kamngente ngai ding, tua pen note na daupai dei manin ah lungdam ing ci-in ah tua ciang. Neih man hau man lo Pasian in ah a piakhia zo ding in ah ka nuntaknate ung zang ung zek i biak Pasian minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Teci panna hong nei a, lettui a semkhia a tanu Nu Nuam Topan thupha hong piaksak ta hen. Ko le tun neihsa tawh biakpiakna hong neihsak ning in ah, tua sung in ah, tawicing in ah Pasian min phatna hong neih nading in ah, zei sum tawh sam hi ning, sumpi dong dingte hong pai unla, sumpi apna Sia Pau Put hong neihsak ding hi cih tua hong gen nuam ing. Sumpi dong dingte hong pai vo le guai, sumpi apna nei masa nuam ih manin ah. Khai leh i Topa biakpiakna dei ken i sumpite khut sung hum in ah ken thungetna nei ning ei. Topa nangmah nong itna nong hehpihna kicing in ah, tu zanzan tawntung nangmah nong kepna tawh zan thuphate hong sangkhawmsak in, na bawlsa khuavak phate sungah ngeina bang hi loin, nangmah nong itna lamdang tawh na tate hong phawk kik bek hi loin ah, cidam le lungdam sim nuam takin nong koih a, nangmah nong piak thuphate hangin ah, tu zingsang in ah Topa nangmah kiang nai-in biakpiakna lui thei dingin ah, na tate pumpi lungsim khate hong damsak a, Kote hong makaih, kote thupha hong pia Pa na tawh lungdam kong ko uh hi. Tuni na tate pumpi lungsim kha bek hi lo in ah, na tate sepna bawlna pan Topa, zonna vaihna pan nangman Topa thupha tampi hong pia in, tuate sung pan sawm a khat tawh ahi zongin, anpal tawh ahi zongin, cippiakna tawh ahi zongin ah Topa kong paipih i sum le paite khempeuh tungah nangma thupha om hen ci-in ah na khut sung kong ap uh hi. Sawm a khat a kimang paipih na tate tung nong kamciamna om bangin ah, na van kongkhakte hongin na hoih tampi tak a ngah sang innkuante suak henla, cippiakna hong paipihte tung zongah a lamdang takin nangma kiang pan hong pai kik a hen in a tahtah nangma thupha tampi tak tawh hong phungvuhsak in, anpal tawh hong sinte tung zongah amaute ansalte an tawh kidim ding na cih nong kamciamna kammal om mah bangin ah, amaute pumpi lungsim kha ah thuhoih thupha tampi tak tawh Topa kidim henla, a beel dimin lenggah zu nei ding na cih mah bangin, amaute nuntakna pumpi lungsim kha ah na liam mah a kingah damna thupha lamdangte ngahna sanna suak dingin ah nong kamciam khempeuh tangtungsakin nangman Topa thupha hong piaksak ngiat ta in. A kizatna a kizekna zongah na minthanna, na gamzaina, a mangthang kha tampi takin gupna a ngahna suaksak ah a manpha nong zatsak ding ci-in ah lungdam ko kawmin ka Topa Jesu Khazih min suangin nangma khut sungah apin thu kong ngen khawm uh Topa Pasian aw. Amen. Nang loin daihna om kei, nang loin nopna cing kei, nang loin nuntakna man nei kei. Nang a ding bang ka sem thei diam, nang a ding bang kong pia thei diam, ka kizat theihna ding mun hong hilh in, nang hong kitheih nading. Neih le lam sang manpha zaw, min le za sang deihhuai zaw, nang sungah sapna khempeuh kicing. Theihna in hilhcian zo kei, siamna in lakkhia zo kei, ka kam ka aw zangin nang thu genin, nang hong ki-up nading. Pilna le siamna nei le lam bek hi kei, ka vekpi in nang ahi. Nong piak ka zaila, nong guat ka lelsim thu, sathau niling nang hong ki-up nading. Gamtat zia ding hong hilh in, kampau zia ding hong hilh in, thu ngaihsut zia ding zong hong hilh in. Ka aw tawh nang la sa in, ka kam tawh nang thu gen in, ka nuntakna zangin nang na sem in, nang hong kimuh nading. lam bek hi kei. Ka vekpi nang ahi. Nong piak ka zaila, nong guat ka lelsim thu, sathau nilin nang hong ki-ukna ding. Pilna le siamna nei le lam bek hi kei. Ka vekpi nang ahi. Nong piak ka zaila, nong guat ka lelsim thu, sathau nilin nang hong ki-ukna ding. Kei hong zangin nang hong kimuhna ding. Kei hong luahin nang hong kimuhna ding. I phat Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Lungdam. Neihsa lamsa sawm ah khat tua zongin ah citpiakna tawh anpalte tawh a pauan a kialmel khempeuh Topa takin thupha piaksak ta hen. Pasian min phat a tanu Tawi Cing zong takin Topa thupha piaksak ta hen. Zani takin ah piakkhiatna, itna pen piakkhiatna tawh lah ding thu Sia Mung gengen in ah, ahi zongin ah piakkhiat lohpi in ah phung khat mangaih manin, tuate pawl pen piakkhiatna hi lo hi cih mah tawh. A mangte ni mu kik lo via guai. Phung mang kikhawm hia? Na mu zo hia lawm? Na tua uh leh. Bangbang ahi zongin ah hih pen piakkhiatna hi lo ahih manin ah hehpihna tawh na na pia kik un cih kong gen nuam hi. I Pasian zahtakna eite sung um thei, um lo thei. Nitak ciang khat vei ci ngiat lai ding. Bangbang ta i sung tengah van mang cih peuhmah pen, gukta cih peuhmah pen piang lo. Na a guk hi kei na a mang a laksak, ama sa a la khai deih manin na na pia kik hamtang leh cih mah tawh. Ama tawh kibang pian hi ding, ama tawh telkhial khai deih manin ah na na pia kik hamtang leh hih pen piakkhiatna hi lo hi cih mah tawh tua thakin hong pulak nuam ing. Khat vei na khawng kitelkhial thiam a, ei a kisa kha thei ahih tak ciangah. Tua bang peuh na hi khat, amah a nguk hi lo hi ei guai, a lak khak mah tawh. Telkhial kha a lak khak ahih manin ah, a lakhial kha ten na na pia leu cin cih tua. Jesu min tawh i laitak pen ah deihsakna tawh hong pulak nuam ing cih hong gen nuam ing. Tua zawh tak ciang nambat nihna ah, ko bel nopsak cih takin nuamsa ung in ah, no bel gim peuhmah, tawlm peuhmah no cin in ah. Mai kum ciang hih bang khawng piang thei lai leh cih khawng ka lungsim sua peuh ngaihsunsun ing in thu na ngenngen un la. Letsong zong tampi tak no zong nong piak zawh ni le ko zong kong puak zawh nading uh mah tawh tua. Mai kum, tukum hi lo maw, mai kum ciang i pan ahi. Tukum hi nai lo, mai kum ciang. Ina tua thungetna tawh phawk ni cih gen nuam ing. Ko le guai tun, tukum pen Topa lungdam koh kum a, lungdam koh khop kum ahih mah bangin ah i pu i paten zong, nidang lai-in ah i tanglai i khua sungah i pu i paten zong na lawkite na a minthang penpen bang hiam cih leh tonna hi. Tua tonna sua ton khempeuh minthang lo a, sialkop ngote minthang hi. Halleluiah. Tutung pen Topa in sialkop hong ngosak hi. Praise the Lord. Kum e Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Tonna sialkop lawki la kingoh mahmah ung in. Tunin tonna hi lo a Pasian min phatna sialkop hong ngosak i Pasian hi. Halleluiah. Tua hi Topa in minthanna tang ta hen. A piakhiate zong hampha ngiat hi ei. A nete zong hampha sem. Halleluiah. Sial zongte zong hampha lai. Praise the Lord. A ngote zong hampha hi ei. I vekpi in hampha hi hang cih gen nuam hi ing. Koi le tun, Pa Nang in gen nop peuh om dia, Pa Nangte, Nu Vungte, Nipi ni, tuni. Aw, nitak ciang e, nitak ciangin ah amau hun a pian in, tun tu pan kipan a praise and worship ten amau hun hong la to ding. Amau i Kha Siangtho in amau a zat tantan la ding a, tua tak ciangin ah Sia Mumung in ah a ban a man zom to ding hi cih. Tu pan kipan a praise and worship team Te le a zang ding Kha Siangtho khut beng a tawh muak ziahziah nei guai. Halleluiah, halleluiah. Na khempeuh thaksuak ding i cih tua dan ahi ve. Nidang i zat ngei loh te ta kizang to ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Lai Siangtho mun khat i sim masa ding ei maw? Hello. Hello. Hebru a lian 9 a neu 12. Siangtho pen munah a tawntungin a kimang dingin khatvei bek Khrist a va lut ciangin biakpiakna dingin keel si le bawngno site va keng loin ama si va keng a, eite adingin tawntung hotkhiatna a hong ngahsak hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Pen dingto ne le guai. Pen dingto ngeingai ni ei. Halleluiah. Amen. Eite kimuhkhopna, eite i biakpiakna, eite i upna bulpi pen Jesu sisan hang ahi ve. Amen. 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 Buangvul ganta sisan a hi lo hi. Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Singlamteh tungah kikhai duangvul in a phamna kei ding nunna hong hi ta. Duangvul ganta sisan a hi lo hi. Sisan hi kei. Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Singlamteh tungah kikhai duangvul in a phamna kei ding nunna hong hi ta. Mawhmaina hong pia ta. Aw na sisan hong luang in singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei tawh damna ka nei. A lu tungah ling lukhu kikhusa. A khut a khe a sisan a hong luangkhia. Tui duh dangtak a kikong ka Topa. Kei mawhna vangin a hong thuak a na hi zaw. Mawhmaina a hong pia ta. Aw na sisan hong luang in singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei tawh damna ka nei. A lu tungah ling lukhu kikhusa. A khut a khe a sisan a hong luangkhia. Tui duh dangtak a kikong ka Topa. Kei mawhna vangin a hong thuak a na hi zaw. Mawhmaina a hong pia ta. Aw na sisan hong luang in singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei tawh damna ka nei. Jesu, sihna pan ka suak Jesu. Tua Satan khat vei lutna ko khawm ding. Tua Jesu khat vei lutna ko khawm ding. Tua singlamteh ithuai hi. Tua singlamteh nuntakna hong hei taktak, suahtakna man hong pia pen tua singlamteh hi zaw hi. Amen. Tuuno si hi lo, ganhing si hi nawn lo in ah, amah mah hong kikhai in hong itpa. Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha. Tua si hang bek ka mawhna hi, dahna-te sak hi. Oh, dang hi, tua sisan mah Gumpa pang pan phutkhia. Vantung dong la lai sa ding a manpha bel sisan. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ning, zuau lo Pasian in ci. Kote mawhna khelhna tangin ka ta sisan ka phuak. Oh, lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pang pan phulkhia. Vantung dong la lai sa ding a manpha bel sisan. Mawhna ka bawl tampi ka thei, mai zo diam tua zahpi. Ahi hang manpha si sawk hi, mawhna pen phuakkhia hi. Oh, lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pang pan phulkhia. Vantung dong la lai sa ding a manpha bel si. Tua sia khat vei pahtawi khawm siasia. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Sisan si sung vanglian khat vei Pasian phat lai ding hi a. Hey! Na mawh van gik pan na suakta ding hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Siatna tungah nang na gualzo ding hiam? Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung hehpihsakna pan na suakta ding hiam? Si sung, si sung bang lian na om hi. Siangtho ngah ding, Kalvari tui zuan ding, si sung bang lian lamdang om hi. Si sung bang lian, bang lian lamdang om, tuuno sisan sungah. Si sung bang lian, bang lian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Hey! Vuk sangin na pakzaw mahmah ding hiam? Si sung, si sung bang lian na om hi. Nuntakna tui sung mawhna nin siang ta. Si sung bang lian lamdang om hi. Si sung bang lian, bang lian lamdang om, tuuno sisan sungah. Si sung bang lian, bang lian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Na kumpi Jesu na na sem ding hiam? Si sung, si sung bang lian na om hi. Nisim amah phatna na sa ding hiam? Si sung bang lian lamdang om hi. Si sung bang lian, bang lian lamdang om, tuuno sisan sungah. Si sung bang lian, bang lian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in kauna le ka damna hi. Tua hi ka kisaptheihna, tua hi hong la hong diangsak, tua sisan in miding mi siangtho hong lamsak. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in kauna le ka damna hi. Tua hi ka kisaptheihna, tua hi hong la hong diangsak, tua sisan in miding mi siangtho hong lamsak. Lian patauhna sung pan hong hia in hong dan in, hamsiatna guallelhna pan hong hon zo tua si in, thumna tauna teng bei zo. Tuuno sisan a in Satan lutung gualzawhna pawi kei ka ngei. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in kauna le ka damna hi. Tua hi ka kisaptheihna, tua hi hong lam hong diangsak, tua sisan in miding mi siangtho hong lamsak. Mawhna pan dingtatna ah, letna pan suahna ah, lungkhamna pan lungnopna, suahtakna ngah tang e. Tuankhana pan thauna ah, zawhna pan hauna ah, kal khat le mah tuuno zawhna la ka sa ve. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in kauna le ka damna hi. Tua hi ka kisaptheihna, tua hi hong lam hong diangsak, tua sisan in miding mi siangtho hong lamsak. Nitakin Satan themna, bawlsiatna thong sungah lamet nei lo lungneu in, aw kei ka om hangin, tui manpha sisan tawh kei hong kitan khin zo, suaktate tung suakta sa la sa ka la. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in kauna le ka damna hi. Tua hi ka kisaptheihna, tua hi hong lam hong diangsak, tua sisan in miding mi siangtho hong lamsak. Lauhuai patauhna sung pan hong hia in hong dan in, hamsiatna guallelhna pan hong hon zo tua si in, thumna tauna teng bei zo. Tuuno sisan a in Satan lutung gualzawhna pawi kei ka ngei. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, na, zawhna man hauhna, galkhan lamah tu dong zawhna la ka sa. Tua hi kei hong suak masa, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka dona le ka damna hi. Tua hi ka kisaptheihna, tua hi hong lam hong diangsak, tua sisan in mi siangtho hong tangsak. Tua hi kei hong suak masa, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka dona le ka damna hi. Tua hi ka kisaptheihna, tua hi hong lam hong diangsak, tua sisan in mi siangtho hong tangsak. Tua singlamteh ken ngil ngei kei ning. Jordan mi phak a tut zawh mateng. Tua singlamteh khat lo lenlen ning. Yeah. Khamna thu ka khen ni mateng. Gamlapi, gamlapi mualtung ah singlamteh tul gemgam, singlamteh tul gemgam, gentheihna maizumna lim ahi. Tua khuampi ka it hi, leitung bup i tan ding a ithuai penpa hauhsihna hi. Tua singlamteh ken hilh ngei kei ning. Jordan mi phak a tut zawh mateng. Tua singlamteh khat lo lenlen ning. Kham lukhu ka khekna ni mateng. Mi in tua singlamteh, mi in tua singlamteh a thusim loh hangin ken ka phawk tawntungna a thu hi. Pasian tuuno in vantung nopna nusia in, Kalvari mualah tua khua hi. Tua singlamteh ken hilh ngei kei ning. Jordan mi phak a tut zawh mateng. Tua singlamteh khat lo lenlen ning. Kham lukhu ka khekna ni mateng. Ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin, hong siangthosak dingin, sisan luangin Jesu hong si hi. Pasian Tapa sisan, Pasian Tapa sisan, siangtho a hong panna, tua singlamteh khat bel nuam hi. Tua singlamteh ken hilh ngei kei ning. Jordan mi phak a tut zawh mateng. Tua singlamteh khat lo lenlen ning. Kham lukhu ka khekna ni mateng. Siangtho lamto sa in ah, i Topa mah i khut siangthote lamto sa in ah, Topa kei bangmah hi keng ci leng hoih lo ding hi. I kisakna, i kigawlsakna in singlamteh tawh hong liah khak leh bel, Topa kei khial ing ci zaw ding hi hang. I nuntakna tua singlamteh in gol masa photphot leh, tua singlamteh in thu hong nei photphot leh, tua singlamteh in luah photphot leh, nuntakna taktak i ngah ding hi. Ute naute, tua singlamteh khah lo ding hi hang. Haksat a sem a leh len veve ding hi hang e. Tua singlamteh ken ngilngei kei ni. Sodom ni pha ka tut zawh mateng, tua singlamteh kha lo leng leng ni. Kham lo khu ka khekna ni mateng. Khatvei tawh tua singlamteh khat a dang om nawn kei. Tua singlamteh ken ngilngei kei ni. Sodom ni pha ka tut zawh mateng, tua singlamteh kha lo leng leng ni. Kham lo khu ka khekna ni mateng. Itna hehpihna tawh hong cingkem a nungta a siangtho a vanglian ko teng biakpa Pasian, leitungah a manpha penpen na sisan ahi hi. Tunin tua sisan lakah ko teng kidiahsakin, tua sisan sungah nuamsasak Topa na tungah lungdamin na hehpihna kong pat uh hi. Sisan vangliatna mimal kim hong tuam ta hen. Tua sisan vangliatna na hong sem ta hen. Tua sisan gualzawhna bukim na tate sung tungsak ta in. Guallelhna pan gualzawhna ah, lametna beina pan lametna thakah, thanemna pan ah thangahna thakah, a thakin na man galkahpih inla, zawnna pan ah hauhna ah, natna pan ah damna ah, tunin a thakin na tate galkahpih ta in. Pillohnate pan pilna galkahpih ta in. Kha Siangtho Topa na hong sem thupha hong piaksak ta in. Tunin ka neih lai maban khempeuh, ka zak ding uh ka malte Jesu min tawh ka dawnkhol uh hi. Mimal kim lungsim hong lawng la, mimal kim lungtang sungah Kha Siangtho nangman na hong sem ta in. Jesu min suang a khut siang lungdam kon apin thu kon vanpa Pasian. Amen. Ko le lungdam ei, tu kik nei guai. Nuam i sa hia guai? Nuam a sa mel lo teng khun lam sin vua le. Khua le nuam taktak ei, Jesu min tawh ci-in ah, effect pi-in ah thum i awk zen ei, khat, nih, thum. Nuam taktak ei, Jesu min tawh. Nuam taktak ei, Jesu min tawh. Nuam taktak ei, Jesu min tawh. Khut beng Topa tawi ziahziah. Halleluiah, halleluiah. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, piakhia zo, khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, piakhia zo, Jesu hangin. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, piakhia zo, Jesu hangin. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, piakhia zo, Jesu. Khut beng Topa tawi ziahziah. Halleluiah, halleluiah. A piang thei lo nate, khat, nih, thum. A piang thei lo nate, a pian theih lo laitakin a piangsak thei i Pasian ahi hi. A piang thei lo nate, a pian theih lo laitakin a piangsak thei i Pasian. A khatvei lai. A piang thei lo nate, a pian theih lo laitakin a piangsak thei ka Pasian. Khut beng Topa tawi ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Na kiging vo. Na muh ngei nai loh thuphate mu ta ding. Halleluiah. Na zak ngei nai loh thuphate za ta ding. Halleluiah. Halleluiah. Mite in piang thei zawh nawn loh thuphate nang tawh Topa in tungtang suk ding. Praise the Lord. Umkhial ken, Pasian kammal in ci ahih manin ah, ka muh ngei nai loh thupha, khat, nih, thum. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in piang thei zawh loh thupha, Jesu min tawh ka la hi. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, tawh ka la hi. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in piang thei zawh loh thupha, ka la. Khut beng Topa tawi ziahziah. A lunggulh khempeuh awng ziahziah, awng ziahziah. Na hotna tawh Topa na hong sak. Hey, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, awng lai, awng lai. Tawm lua, awng lai. Khat, nih, thum. Hey. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih lua. Amen. Pasian minthang semsem ta hen. Hih banga hun hoih hun nuam hong pia Pasian tungah lungdam ko a, hih banga hunte hong piakhia, hih tenga om siate, mimal kim pawlpi upate pan kipan lungdam hong ko hi. Mimal kim Pasian in a thakin thupha hong pia ta hen. Ei teng a vekpi thum vei Hosanna ci-a om baba leh. Khat, nih, thum. Hosanna! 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 Pasian in thupha hong pia ta hen. Tuni zong leitung bup Palm Sunday, ei pau in pen bang a, nisuk nipi, tanlin, Kawl pau in pen tanlin kheh, Taninganui ni. Pasian in hih banga ni thupi hong pia, Pasian minthang semsem ta hen. Leitungah ni thupite khong pen Topa Jesu Pasian hanga a piang hi. Praise the Lord. Tua hi ciang pen mailam ah zong na nuntakna sungah Pasian in pen na tate, na nasepna ah, na nuntakna ah hih banga ni thupite Topa Jesu tawh kalsuan leh na nuntakna i ciamtehna nite pen ni thupi dingin Pasian in thupha hong pia ding. Tua Pasian minthang semsem ta hen. Tuni Palm Sunday ni-a a sim Lai Siangtho a vekpi in hong puak leh Siam Tuang Pau makai-a hong simkhawm leh Marku a lian 11, a no 1 pana 11 dong. Marku a lian 11, a no 1 pana 11, Sia Tuang Pau in makai-a a vekpi simkhawm leh hong sam nuam hi. Hong sim nuam hi. Hello, hello. Khua le guai Lai Siangtho bu a puate in ah, vekpi in ah simkhawm ni in ah. Marku a lian 11 a neu 1 panin ah, 1 pan 11 maw? A lian 11 a neu 1 panin ah 11, nga bekbek, mal nga. Khat bekbek mal nga. Nga bek mal nga lo, khat bekbek mal nga. Ngai vet lo na, thei lo na hi ve maw. Ngai leu sin nui di na hi ve maw. Tua leh vekpi in ah simkhawm ni, khat, nih, thum. Jerusalem khuami Bethphage ah Bethany khuaneu a Jesu in misi, aw, na khawl vo, na khawl kia ka mal, ka miat manman lo ia maw. Sia Pau Pu simsak o. Sia Pau Pu, nang simsak lo, ka mit in mu zo mahmah kei. Amah pen papi lota hi ciang. A khangno pa sam zaw ning e. Ama sam kang kia kang nai lo. Hong zo nuam mahmah den kei ve taw. Amaute Jerusalem khuapi tawh kinai tanluan mual a om Bethphage khua le Bethany khua hong tun uh ciangin Jesu in a nungzuite nih sawl a, note mai-a om khua ah va pai un. Khuasung na lut phet un kuama tuan ngei nai loh nala no khat kikhih a om na mu ding uh hi. A khau sut unla hong kai un. Mi khatpeuh in bang hangin sut na hi uh hiam hong cih leh Topan zang nuam hi ci le uh cin, amah in hong phalpah ding hi a ci hi. Amaute pai uh a kongzingah inn pualam kongkhak gei-ah a kikhih lano muhin a sut uh hi. Tua lai-a a ding mi pawlkhat in bang hangin tua lano sut na hi uh hiam a ci uh hi. Amaute in Jesu thupiakna bangin a gen uh ciangin tua mite in a paisak uh hi. Tua ciang amaute in tua lano Jesu kiangah hong paipih uh a, a tungah a puante uh a phah khit uh ciangin Jesu a tuang hi. Mi tampite in lampi-ah a puante uh phah a, a dangte in nisuh hiangte khiakin a phah uh hi. Ama mai-a paite le a nungah zui mite kiko-in a genin ah, Hosanna, Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Topa minin a hong tung ding i pa David kumpi gam in thupha ngah ta hen. A sangbelh munah Hosanna a ci uh hi. Tua khit ciangin Jerusalem biakinnpi huang sungah Jesu lutin na khempeuh a en kawikawi hi. Ni hong tumkuan ta ahih manin 12te tawh Bethany khua-ah a ciah kik uh hi. A za ngai mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Hong simsak siate nih lungdam ei. Pasian in thupha hong pia ta hen. Hih thu pen Palm Sunday ni-a a nga, a banga, a za ngei Pasian kammal hi ei. Hih tung panin Pasian in hong pulakna pawlkhat a thakin tha la ning a hong ngen nuam ei. A masa penin Topa Jesu in sawl lo a, ama dinga gentheihna le haksatna a thuak ding mun Jerusalem cih pen Topa Jesu a dinga sawl lo a, haksatna le gentheihna, sisan luanna le deina lasa dana Kalvari mual tungah hong it mihingte a dinga mawhna teng amah in hong puakkhiak a, singlamteh tungah ei mihingte i mawhna hangin Topa Jesu in kuza ei a dinga hong sih ding mun ahi tua Jerusalem khua-ah gualzawhna lianpi tawh lut masa. Pasian minthang semsem ta hen. Sawl loin sisan luanna tawh a kidimna mun hi ta seh leh zong, sawl loin kona tawh a kidimna mun hi ta seh leh zong, sawl loin thatna le mi tampi takin Topa Jesu that hen, that hen a ci a hong banga ko nading mun hi ta seh leh zong pen, tua munah Topa Jesu in pen gualzawhna tawh a masa pen lut masa hi. Praise the Lord. U le nau sanggam aw, eite i nuntakna ah zong tuni dong Jerusalem pen banga leitung bukin banga seiwinsa, tuni dong Jerusalem pen banga leitung bukin hauhna tawh kidimna mun ci-a ciamteh, banga tuni dong leitung bukin Jerusalem a om Israel minamte pilna tawh kidim ci-a banga ciamteh. A beisa kum tampi laitakah tua Jerusalem pen haksatna le gimna le ngikel damtakna a thuakthuakna mun hi. Topa Jesu in pen sawl lo a, tua Jerusalem ah pen deina ka cih dan a haksatna tampi tua a thuak nading mun hi ta seh leh zong pen, tua a thuak ma, a thuak ma gualzawhna tawh teng pai masa cih pen, lut masa, la masa. Praise the Lord. Amen. Eite i nuntakna ah zong Pasian in tua dinga hong deihsak. Amen. Tulaitak na dim mun pen nang le nang zong pen tha ngah lo ding. Tulaitak na nuntakna, na inn le pen thanemna tampi tak om ding. Jacob in zani thu tawm hong ngen ning. Jacob in kum 7 sinsin Yakhel a ngah nadinga lungdamnapi tawh thaman va pia. Tua leh kum 7 cingciang a sungpa kiangah pai ta. Ka sungpa aw, kum 7 cing ta. Ka it mahmah Rebekah hong pia ta hen. Tua leh a sungpa in zong hong pia ding. pumpi sungah om ulian tei, mipi teng sama mopaih hoihtaka bawlsak. Tua mopaih sungah zong Jacob pen Rebekah tawh nuamtaka mopaih mansak. Mopaih mankhia aw teh, a mo i minamte i ngeina, a minamte i ngeina tawh kituaka Jacob, zan tun ciang na innah na it mahmah monu ahi Rebekah pen hong kha ding. Banga? Banga? Yakhila. Praise the Lord. Siapa pek limta hong ngai tawh kibang. Pasian in thupha hong pia ta hen. Amen. Yakhila hong kha ding. Tua leh Jacob in pen zan lum ding maw, lum lo ding? U le nau sangah maw, lumsa ngak ding maw, lum lo dinga ngak ding maw? Hello? Hong dong ve, maizum kei o. Lumsa ngak ding maw, lum lo dinga ngak ding? Lum lo dinga ngak ding. Amen. Halleluiah. Tua hi ciang pen tun eite ei Pasian in hong sawl lo a hong paite ding. Praise the Lord. Halleluiah. Tuni na upna le na nuntakna pen ei pio nei bila. Ihmu na hiam? Ihmu na hiam? Ei le ei sitte dinga kisam ta. Na nuntakna pen koi sungah ihmu ta? Ihmu cih ciang pen na mitsi a lumna tungah na lumdan hi nawn lo. Pawlkhat in pen, pawlkhat in pen, Lai Siangtho Thak sungah en ciang pen, pawlkhat thu um mite in pen ci, thu um mite in pen ci, lamna le phatna sungah ihmu ci. Ka cih nuamna pen Pasian sanga lamna le phatna pen nuamsa zaw. Na thei banga na tel dia ka cih nuamna. Tel mah. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Ihmu cih ciang pen khanglo nawn lo hi lo. Khanglo lua. Khanglo lua. Amen. Pawlkhat tapidawte pen piakkhiatna sungah ihmu. Piakkhiatna sungah nuamsa. Pasian sangah amah a min ngah ding deih zaw. Na tel dia? Tel. Pawlkhat pen Pasian mai-ah Pasian tawh kiho sanga leitung nuntakna sungah ihmu a, leitung sungah nuamsa zaw. Tua hi ciang pen eite i nuntakna sungah nang le kei koi sungah ihmu? Limtaka ei le ei ngaihsut kik dingin a thakin tha hong pia nuam hi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua hi ciang pen Jacob in pen a monu hong pai ding pen amah pen ngakla lo ta. Tua le sawt lo ah monu hong pai ta, khua mial lo ta hi ciang monu hong pia ta. Zipporah a cih sila nu tawh monu a sung pai-in va puak ta. Tua le Jacob in pen a it mahmah Yakhila mah sa. Tua le zingsang tho ciang pen a mai va en ciang pen Yakhila hi lo a, Leah hi kha. Tua le Jacob i nuntakna en ciang pen zingsang tho ciang maw, zankhua zong pen Leah in pen buk zong khu lo hi va. A buk khu le zong pen tawm a aw tawh thei ding e. Tua hi ciang pen Leah pen zankhua zong pen a buk zong khu ngam lo. A aw zong nging ngam lo. Khat titi a Yakhila sa a amah pen hansawng ci pen. Kinei a, a pa in zong tua banga vaikha hi vak. Tua le zingsang tho ciang pen Jacob in pen a it mahmah a zi Rakhela masa lawm aw ci a, a nih veina nam 10 le Leah hi kha. Tua le Leah in zong Jacob in mah hi hi hi. Jacob in zong ha. Tua le tua munah ha le hi kimu ta. Kei hi leh pen tua Leah i a sang pan len ding, lumna tung pana kaisut ding, a sungpa omna munah langkha pan ting len ding, taipah sese ding, ko ding. Jacob in pen a it loh Leah ahi ta se le zong pen amah tawh om khin ta hi ciang bangmah ngen se nawn lo a. Praise the Lord. Amen. A sungpa kiangah va pai. Sungpa aw, banga ka it mahmah Rakhela hong pia lo a, banga Leah hong puak sese? Tua le a sungpa zong in ko ngeina in pen a u a masa pen kiteng lo a, a nau pen kiteng thei lo. Tua thu banga a masa penpen a hong ngen lo maw ci a ko se lo. Amen. Amen. Tua hi leh ka it pen Rakhela ahih manin Rakhela ngah nadinga kum 7 sila dinga thaman hong pia kik ning. Leah zong pen a nawh dia nawh se lo. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Amen. Tua thu sung panin ka ngen nuamna pen kha veivei ei nuntakna pen lam et lopi na deih loh thu tampi tak na nuntakna sungah hong lut thei. Kha veivei na nuntakna sungah pen thu nget lopi haksatna tampi tak thuak thei. Kha veivei na nuntakna sungah pen Leah tawh a kibang na ngai loh, na deih loh, na it loh, na nuntakna, na innkuan sungah na deih loh thusia tampi tak hong lut thei. Tua laitakin Jacob i nuntakna a en ciang pen, praise the Lord. Halleluiah. Amen. Amen. A hoih penpen a tong pian kik cih pen Lai Siangtho sungah kimu. Pasian minthang semsem ta hen. Amen. Topa Jesu Khrist in nong pen sawt lo a haksatna le gimna thuak ding tua Jerusalem khua mah a masa penpen in tua gimna thuak ma a hih thulu tawh kituak a ngen ding hi leh lungdamna lianpi tawh phul masa. Amen. Hansanna tawh phul masa. Gualzawhna tawh phul masa. U le nau sanggam aw, leitungah gualzawhna a cih pen hauna hi nai lo. Pilna a ngahna zong hi nai lo. Na thungetna khempeuh Pasian in hong dong zong hi nai lo. Leitungah gualzawhna a cih pen haksatna hong tung ciang lungdamna ko ngam pen gualzawhna hi. Praise the Lord. Leitungah gualzawhna a cih pen na deih loh thusia lasia tawh na nuntakna, na innkuan bangkua sungah hong kituak ciang pen Pasian mai-ah na ding ngam a, Pasian deihna bangin na nuntak ngam pen gualzawhna hi. Halleluiah. Amen. Tua gualzawhna in mailamah na nuntakna sungah Pasian in a lamdangah thupha hong pia ding. Pasian minthang semsem ta hen. Paulu le Silas Pasian thu ngen a, khangilo hawsia banga hawkhia thong sungah tung. A pumpi deihzia a bawsia, haksatna tampi tak tawh Thong sung a zong a khuh a kheh teng a vekpi theih tong ci pen bang. Gol eng kibuh, a khuh a kheh teng kibuh. Tua leh the gown change pen i pau a bang. Bang a? Zamkim laitak a. Halleluiah. Paul le Silas kiho ta. Amen. Silas aw, Pasian phat leh hoih lo ding maw? Praise the Lord. Amen. Paul in zong Silas tungah hoih lua. Ei Pasian phat ding. Amen. Amen. Haksatna tung laitak a, a lawmta nih kihona pen bang thu kiho? Pasian min phat ding. Bang thu kiho? Pasian min phat ding. Pasian min phat ding a kiho. Amen. A nih a lungkim maw, lungkim lo? Lungkim. Lungkim. Ei zong haksatna tung ciang pen khat le khat bang thu kiho? Mawhsiat. Khat le khat kimawhsiat. Khat le khat kimuh ciangin bang thu kikum? U le nau sanggam aw, tun hun nunung laitak a, hun sia laitak a, leitung pen haksatna tam ta se le zong, nang le kei i nuntakna pen. Halleluiah. Amen. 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 Gualzawhna a cih Pasian mai-ah Pasian min a phat zo upna tungah kidim zo nadingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. A pumpi na lua, a khuh a kheh teng bang a? Kihencip. Kihencip. A nih a, Pasian aw, hih mun pan a hong tankhia hen ci a thu ngen se lo. Praise the Lord. Amen. Peter bang a vantungmi hong paisak a hong lakhehsak hen zong ci se lo. Ei zong khat veivei thu ngen ciang pen, ua a kong mite zong Pasian nangman thupha hong pia hi ciang, tua a kong mite bang a ko zong thupha hong pia ve. Khat veivei thu ngen thei. Paul le Silas i pen, Pa aw, Peter zong pen thong sung pan a vantung mite nang na zang a hong lakheh mah bangin ko nih zong hong lakhehsak hen ci a thu a ngen hia? Ngen lo. Hello, a ngen hia? Ngen lo. Ngen se lo. Bang hih sawm? Pasian phat sawm. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Amen. U le nau sanggam aw, ei nuntakna haksatna a thuak laitakin, lam-etna bei laitakin, nang le kei nuntakna i upna sungah Pasian hoihna cawnyang gam semsem nadingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. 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 Pasian in pen haksatna sung panin tu laitak hong tankhia kei le zong. Praise the Lord. Amen. Amah pen a hoih Pasian si a, na phat zo semsem nading Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Silas le Paul in Pasian phat ziahziah. Koi mun ah? Thong sungah. Koi mun ah? Bang laitak, bang laitak a? Zankim laitak. Zankim laitak a. A pumpi bang tawh kidim? Kol tawh. A pumpi bang tawh kidim? Khau tawh kikhih. Khau tawh kikhih. Tuate bawlsiatna. Satna. Satna tampi tak tawh kidim. Tua pen Pasian a phat zo hia? Phat zo. U le nau sanggam aw, Pasian a phat zo hia? Phat zo. Nang le kei Pasian in thupha hong pia. Bang a phat zo lo? Nang le kei Pasian in suaktakna hong pia. Bang a phat zo lo? Phat zo semsem nading tuni a thakin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Paul i, Silas i a omna mun pen lam-et beina mun hi ta se le zong pen, tua mun ah gualzawhna ahi Pasian tungah phatna tawh kipan. Amen. Leitungah gualzawhna a cih pen hauhna hi nai lo. Leitungah gualzawhna a cih pen lam-et beina munah na deih lohna tawh kituak ciangin Pasian mai-ah na phat zo leh, Pasian tungah lungdamna ko zo nuntakna in leitungah gualzawhna hi. Amen. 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 Halleluiah. Amen. Bangte khuapi a om mimal kim, tuni u le nau sanggam mimal kim i nuntakna sungah Topa Jesu in eite i nuntakna sungah hih thu tawh ngen bangin tuni a thakin nuntakna ah bangbang piang ta le zong, bangbang thuak ta le zong, bangzah ta haksa ta le zong pen Pasian a pha zo semsem ni ding le tua Pasian phatna le upna sungah na nuntakna in, praise the Lord. Amen. Halleluiah. Amen. Tua na nuntakna hong susia nate tungah nang gualzawh ta hi ciang. Praise the Lord. Amen. Na nuntakna hong susiana tungah Pasian phatna in, lungdamna kona in, a masa penpen a nang gualzawh ta hi ciang sawt lo in tua munah, praise the Lord. Amen. Tua munah a lian mahmah Pasian i gualzawhnate mu ta ding. Amen. Mu ta ding. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. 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 Meigong khat in tapa khat bek nei. Tua laitak in Israel gam a vekpi a banga a sakhang ba chin ci pe. Kialtung. Kialtung. Tua le prophet. Pasian kamsang pa, Pasian in hopih. Tua Sarepta khua a om meigongte inn ah va pai hen. Pasian in va sawl. Amen. Praise the Lord. Pasian mipa in Pasian thu mang a, Pasian sawlna tua mun ah va pai. Tua le tua meigong nutate kiangah an na ding pen John ci pen mangmuh, mangmuh lum, mangbuh, mangbuh ham lum khat bek nei. Ahi a. Lom khat bek nei. A nuta kham zo ding maw? Kham zo ding maw? Kham zo lo ding. Tua pen a maw i a tawpna a nek ding hi. Tua le kamsangpa in hong la hen ci. A piang ngam hia? A piang ngam hia? Hih meigong nu in a piang ngam hia? Tua a piang ngamna in gualzawhna hi e. Amen. Halleluiah. Gualzawhna cih pen tua moh banga mangmoh, mangbuh tampi tak a tawp lo a, a ngahna pen gualzawhna hi lo a, a piang ngam pen gualzawhna. Amen. Amen. Zopau zong kei a ding haksa pian hi ciang. Amen. Amen. Theihsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Na nuntakna haksatna munah na nuntak ngam pen tua pen gualzawhna hi. Praise the Lord. Amen. Na nuntakna tua haksatna mun mah Pasian na piak ngam pen tua pen gualzawhna hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Na nuntakna sungah u le nau sanggam kuamah nei ta se le zong, na nuntakna sungah khitui naptui tawh kidim se le zong, tua lunglenna sungah kidia lo a Pasian mah ko a Pasian tawh na nuntak ngam pen gualzawhna hi. Amen. Tua gualzawhna tung pan sawt lo in Pasian in pen vangliatna tawh hong kidimsak ding. Amen. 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 Gualzawhna tungah tuni na upna tungah na ngah leh sawt lo in Pasian in pen a vangliatna pen na inn sungah, na nuntakna sungah Pasian in hong kimusak ding. Amen. Pasian minthang semsem ta hen. Amen. Halleluiah. Tua hi ciang pen hih thu tung pan pen a khatna ah Topa Jesu in eite nuntakna sungah hong hihsak nuamna pen amah ding pen haksatna le gimna le sisan luanna tawh a kidim nading mun hi ta se le zong pen tua munah pen gualzawhna lianpi tawh Pasian phat ziazia. Halleluiah. Amen. Va pai ngam. Va ding ngam. Amen. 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 Tua dingin a masa pen mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. A nihna le a tawpna hong ngen ning. Tha na ngai a. A nihna le a tawpna hi ciang. Halleluiah. Hih munah 11, a no 2 le 3na ah khatvei zong zang nai lo mi pen ei pau a lano, zang nai lo lano Topa Jesu in zang nuam. Amen. Praise the Lord. Amen. Ka ngaihsutna sungah pen zang ngei nai lo lano hih ciang pen zang thei lo zong hi thei. Hi kei leh zong pen zang dinga a kum cing nai lo zong hi thei. Zang sawm lo zong hi thei. Bangmah a ye a chin nei nai lo hih ciang zong zang lo zong hi thei. Tua pen kua in zang nuam? Jesu in. Jesu in zang nuam. Halleluiah. Amen. Hong khup a hong ngen nuam leh pen kuamah in a zang nuam lopi pen Pasian in zang nuam hi. Amen. Tena Sia Tuam Pau Nyong ci, leitungah Pasian pen mipilte a zang hi lo a. Praise the Lord. Amen. A thu a mangte Pasian in a zang hi. Amen. Halleluiah. Amen. Na nuntakna sum le pai nei lo a kuamah in zang nuam kei leh zong thanem lo ding. Praise the Lord. Amen. Tulaitak pina sepna nei lo a kuamah in hong zang nuam kei leh zong pen thanem lo ding. Pasian in hong zang nuam. Amen. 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 Tua Pasian zang nadingah Pasian in pen na nuntakna hong lawng ciang pen tua hong zang nuam Pasian i thu na mang thei dingin thupi zaw. Amen. Pasian pen eite i nuntakna hong zang nuam. Ei pen tua, eite i tua banga kicing lohna tung bekah kiding, kiding, kiding. Eite i a ngena tungah bek kiding, kiding. Eite i pilna nei lohna tungah bek kiding, kiding. Eite i banga sum le pai nei lohna tungah bek kiding a, ei le ei thanem a nuntakna sangin tua lai in kuamah in, tua lano in kuamah in zang nuam kei leh pen Pasian in a zang dinga amah i a khau phel ciang pen tua lano in tua a khau a phelte nungah Topa Jesu a zang dinga zui pah. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. U le nau sanggam aw, Vangte khua a om mimal kim Pasian in hong zang nuam. Na nuntakna Pasian in hong zang nuam. Amen. Na tu na tate Pasian in hong zang nuam. Amen. Tua Pasian hong zang nading tuni eite nuntakna sungah haksatna le ngaihsutna tampi tak om ding, kidalna tampi tak om ding, lampai khat veivei banga ka khat suan nading zong pen ei le ei thanemna tampi tak om ding. Tua tampi tak sung panin tua Pasian tung mah lungmuang a. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Amen. Tua lano in a Topa kua cih pen theih kei leh zong pen kei hong zang ding pa tungah lungmuang taka a zui mah bangin na nuntakna tuni hong zang ding tua Pasian tawh na nuntak theih nading Pasian in a thakin thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Tua leh na nuntakna pen tua Pasian tawh na kalsuan leh lamdang pah ding. Amen. Amen. Halleluiah. Tua lano tungah kua in hong tuang? Jesu in hong tuang ta. Tua leh tua tuuno pan lano in kua tungah lam pai ta? Kua tungah lam pai ta? Banga? Puan kiphah, saiha dial puan. Puan kiphahsa. Saiha dial puan tungah. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Amen. Leitawi zong pen a khe kisukha lo, kisukha. Sukha nawn lo. Amen. Amen. Kum tampi tak a khe in pen leilak buan lakah a pai a khe pen Topa Jesu tawh kikhawh a, Topa Jesu a nuntakna sungah a piak ciang pen leitawi hong sukha nawn lo. Amen. Haksatna tawh sukha nawn lo. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Zonna tawh sukha nawn lo. Amen. Thahna tawh sukha nawn lo. Tua pen kua hang? Jesu hang. Amen. Amen. U le nau sanggam aw, na nuntakna sungah kei pan kipan bangzah ta haksatna tampi ta hong change out ta seh le zong pen, na lampi ah haksatna tampi tak sukha na pai ta seh le zong pen, tuni a thakin, Halleluiah. Amen. Na nuntakna sungah ki-ak kip a, tuni pan kipan ka nuntakna Pasian tawh bek. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Mosi mi tampi tak nei ta e. Pasal bek teng 6, numei le naupang hi leh teng 20 val tampi tak nei khin ta. Leitung mitmuhna tawh hi leh i a taung tim mahmah. Pasian in Mosi, nang le Israel minam hih zah mi tampi tak na khut sungah hong pia ta. Kei hong kisam nawn lo. Nang makaih a tua teng tawh Kanaan mangah va pai hen ci. Mosi in, Pasian aw, nang na pha lo a, ka kha khat zong ka suan kei, ka suan lo ding. Amen. Ei hi leh pen mi hih zah tampi tak ngah khin ta. Sumpi hong khia leh, pek khat tua khia leh zong pen, teng 20 val. Nipi nisim pen teng 20 val. Teng 20 val ngah ding. Mosi in pen, Pasian aw, bangzah ta mi tampi tak hong pia leh zong pen, nang na pha lo a, ka suan lo ding. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. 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 Pasian mah nuntakna hong hisak leh, Pasian tawh mah ka suan leh, Amen. A beisa na nuntakna sungah tua lano bangin buan lakah, lei lakah, haksatna tampi tak munah kikhenna le paina tampi tak om ta seh le zong, tua Jesu Khrih hangin tua lano in, Halleluiah. Amen. A manpha mahmah puan tampi tak tungah a pai bangin na mailam nuntakna sungah Pasian in tengna tangko dang mah in na lungsim tawh, na khuak tawh ngaihsut zo lo zah Pasian in na nuntakna thupha hong pia ding. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ciang tuni Palm Sunday ni-ah hih thu nih tawh tha hong pia nuam hi. A khatna, Topa Jesu in ama dinga haksatna le gimna thuak nading tua Jerusalem ah haksatna le gimna a thuak ma, tua munah gualzawhna, gualzawhna la masa. Amen. Bangin na nuntakna sungah zong tuni, Halleluiah. Amen. Mailam ngaihsun le zong pen haksatna tampi tak om ding. Tuni gualzawhna tawh hong pai ding mailam a dinga tuni Pasian mai-ah tangko ding. Amen. Lungdam ko ding. Praise the Lord. Amen. A nihna ah kuamah in hong zang nuam kei le zong Pasian in hong zang nuam. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni na nuntakna sungah tua Pasian tawh na kalsuan dinga khensatna a thak tawh tuni na nuntakna ki-ap leh a beisa sanga mailamah Pasian in pen na sik ngei nai lo, na mu ngei nai lo. Amen. Na pai ngei nai lo. Amen. Halleluiah. Amen. Buan lakah a pai ding lano pen, gam sungah a pai ding lano pen, muang sungah miau, iya. Guam. Guam sung ken lakah a pai ding lano pen Topa Jesu hangin Jerusalem i lampi tungah, Halleluiah. Amen. A bei le a pangah mi tampi takin Hosanna, Hosanna ci-a phat ziahziah munah pai kha. Amen. Na khe Pasian in thupha hong pia nuam. Amen. Na khut Pasian in thupha hong pia nuam. Amen. Na kam Pasian in thupha hong pia nuam. Amen. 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 Mite in hong pha hen ci kul lo a, mi tampi tak in nang lo a. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian in nangma sawl lo a thupha hong pia ding hi manin. Amen. Tua thu nih tawh tuni nuntakna ki-ap ding a, a thakin tha hong pia nuam hi. Amen. Pasian in mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen. Worship te le Sia Tuang Pau hong makai a. Vekpi in dingto in ah, Topa'n sem thei hi a cih tawh Topa maipha zong khawm ni. Na khempeuh sem theite. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cinang thei lo hi. Kunin ka kah laitak, ka kah laitak, Topa hopihna aw nem in, Topa hopihna aw nem in, van gim pua gim mi, hong pai in tawldamna kong pia ding ci. Tawldamna kong pia ding ci. Haksatna khempeuhte, haksatna khempeuhte, thupha nong hihsak hi. Ka kahna awte zong, ka kahna awte zong, launa tawh nong hihsak hi. Topa khut in sep lah nei lo, Topa khut in sep lah nei lo, a piang thei lo zong om lo, a piang thei lo zong om lo. Nisimin, nisimin, na min kong pahtawi ding, na min kong pahtawi ding. Topa sem thei hi. Topa sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong hihsak hi. Damlote damna pia, misite thupha, misite thupha in hing kiksak hi. Suangpi pan tui phulsak, suangpi pan tui phulsak, tuikha khumsak hi. Tuikha khumsak hi. Topa'n sem thei hi. Topa'n sem thei hi. Damlote damna pia hi. Misite thupha in hing kiksak hi. Suangpi pan tui phulsak hi. Tuikha khumsak hi. Topa'n sem thei hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong hihsak hi. Aw le sanggamte, i thuzakte khatvei lungngai kik dih hiam? I siapa in hong gen hi. Gualzawhna a ngah nadingin haksatna a kipat ma-in ah Jerusalem ah gualzawhna la masa hi. Nang zong tuni-in ah na guallelhna tampi tam kha ding a, gualzawhna na ngah dingin tuni-in ah gualzawhna a la masa ding tuni-in Topa deksak hi. Amen. Nambat nihna ah mite in nang zang nawn lo kha ding a, hong thusim nawn lo kha ding a, hong pampaih kha ding hi. Ahi zongin ah tuni-in a kipampaih a kizang thei lo lano a zang pan tuni-in Topa in nang zang nuam hi. Nang koi laitak um na hiam cih thupi lo a, nang kua tawh um na hiam cih thupi zaw hi. Lano koi a om hiam cih thupi lo a, Lanno a tungah a tuangpa Jesu thupi ahih manin ah milianpi a suaksak i Topa hi. Amen. Tua ahih manin tuni in ah hehpihna tawh i la, Late nambat 138na a i ngah leh tua la sa ni in ah, tua sung tengin ah a masa in ah kong gen a ki-apna sam ding hi hang. Tuni hun a bei ding hi ta ahih manin ah, nang mahmah lametna bei kisa, pangpa kisa, kei mahmah kuaman bangmah hong sim nawn kei ci-a lametna bei na om khak leh a mai-ah hong pai in. Na tungah Jesu hong tuang ding hi. Hosiatna ci-in ah kiko ding a, Jerusalem khua gualzosa in lutpih ding hi. Saiadial puan tungtawnsak ding hi. Tua zawh tak ciangin ah ka nuntak sungin ah kei a dingin ah ka nuntakna hun bei ta, lametna um nawn kei a ci na om leh lametna bei mite pen Topa na hong sem ding hi. Kha Siangtho a tawntung na sem lo a, a sep hun sungah kidawh khate Topa in na lianpi sem hi. Ama vangliatna Topa in kilangsak ding hi. A tawntung Topa in aw tangkhawl zenzen lo hi. Nambat nihna, nambat thumna ah ka nuntakna Topa nangma minthan nadingin piakkhiatna tawh ahi zongin, na kammal thungetna tawh ahi zong, thungetna tawh ahi zongin, khat teitei nang a dingin ah Topa hong zang in. A kizang thei nawn lo ka nuntakna tuuno a bang, lano a bang ka nuntakna Topa hong zang kik in ci-in ah a lunggulh na om leng la pai in, Topa na hong sem ding hi. I la hi a kingah hi. Tua la tawh hih la lungngai kawmsa in ah a mai-ah hong pai in, Topa na hong sem ding hi. Van le lei a bawl a lian mahmah i Topa a neu penpen nang hong thudon hi. A neu penpen nang ka yusa hi. A neu penpen nang lo tawh na sem nuam lo hi. Nang lo tawh na sep ding ut lo hi. Nang mahmah hong zang nuam i Topa hi. Hih la sak, hih la sak sung tungtawn in ah a lunggulh na om leh a mai-ah hong pai in, thu ngen in a ki-ap khawm ding hi. Na lianpi sem ding hi. Na mangvang kik ding hi. Na gualzo kik ding hi. Ka lawmte in hong taisan zong leh, mite lungnusia lo, Jesu lungnusia lo hi. Mite taisan mite Jesu taisan lo hi. Khatang sawl bang ei lungleng khong ngai in, ka zai thapat puan bang hong nem hun ciang, Topa'n tha hong guan hi. Topa'n tha hong guan hi. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zensak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le ninphual panin, leivui le ninphual panin hong dom to, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min kong pahtawi, na min kong pahtawi hi. Sehnel gam sung bang, sehnel gam sung bang ka khualzinna ah, tui duh dang takin ka thumthum laitak, ciktui nong dawnsak hi. Ciktui nong dawnsak hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sunggil kial ka lai thip hong nem hun ciang, ka mai a nong lui hi. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zensak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le ninphual panin hong dom to, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min kong pahtawi hi. Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le lian pen Topa in, a hoih pen le a lian pen Topa in, a neu pen hong phawk khak se, hallelujah, hong phawk khak se. Hih mah lamdang pen sa. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zensak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le innkuan panin hong tuamto, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Awle sanggamte, i vekpi-in a ki-apna nei ding hi. Leivui le innkuan pan lomto i Topa hi. Mite in pampai laitak in a thunun a, ama itna khau tongkhih tawntung tua Jesu. I vekpi-in a om to se thununna nei to hi. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa na hong sem hi. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hey, hey. Hallelujah. Oh. Hey. Hey. Kumpite kumpipa. Zato bangte zato bangpa. Jamna mangpa Jesu. Hey. Hallelujah. Oh. Kumpite kumpi, Topate Topa, khatvei pahtawi lai ni. Kumpite kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong, a lian pen zong na hi. A hoih pen, a lian pen Topa in. A hoih pen le a lian pen Topa in. A neu pen pen kote nong phawk khak se. Hih mah lamdang beisa. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong sepsak. Gualzawhna nong pia hi. Leivui le ninphual pan nong to. Leivui le ninphual panin hong tuamto, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi ing. Halleluiah, itna le hehpihna tawh hong ci hong kem a nungta a siangtho a vanglian kote biakpa Pasian. Leitungah nangma nasepna lamdang gualzawhnate na lak ding tak ciangin, nangman Jerusalem khua lutin gualzawhna na lak mah bangin, tuni-in ah na mai-ah hong ki-ap guallel mite in gualzawhna ngah na hi ta hen. Lametna bei mite lametna thak ngah na ni hi ta hen. Mite pampaih mite in maipha ngah ni suak ta hen. Lametna bei mite le lametna thak guan khin zo Topa na tawh lungdam in hehpihna kong phat uh hi. Na tate tungah na minthannate kilangkhia ta hen. Piakkhiatna tawh nangma na sem ta uh hen. Thungetna tawh nangma na sem ta uh hen. Genkhiatna tawh nangma na sem ta uh hen. Amen. Na min hong thangsak na tate hong suaksak ta in. Amen. Lungdam ung Topa, tuni zingsang biakpiaknate sungah buaina, zatna, lihna, launa om lo ciang zawhpih manin, na tungah lungdam kong Jesu min kong siangtho sa apin thu kong vanglian Pa Pasian. Amen. Kong le kong hehpihna tawh themcik khat hong gen pak nuam ing. Teng zin teng maw, a mai-ah hong pai la, hih laitak in a fusi tawh i vekpi-in ki man kia khopna nei ding. Tua zawh tak ciang man kia i nuam peuh, tua zawh tak ciang a dang teng ciah i theih nading mate. Hehpihna tawh hih laitak ah teng mate zin teng a ma pulpit tawh hong kahto un la, man kia zaihna khat a ni cih om thei teng maw, tua hong gen masa nuam ing. Tua khit tak ciangin a kizaih nuam